Inis agus fáil agat de chuntas, brí Mheitheal Dúchas.ie chun scéalta aimsiú. Bei rogha agat idir scéaling Gaeilge agus scéaling méarla a thras-scríobh. Chun téacs a roghnaú ó bhailiúchán, take dí an bailiúchán atá uait. Ansin, bé tú anón dul go le thras-scríobh agus bé tú anón na téacsanna ar fad nach bhfuil go hiomlán thras-scríofa a fheiceáil. Is féidir a bheith níos cruinne leis an gcuardach. Mar shampla, b'fhéidir go bhfuil tú ag iarraidh téacs ó chundae áirithe a thras-scríobh. Is féidir an chundae a phiocadh ar thaobh na lámha clé. Chomh maith sin, má tá téacs áirithe a gceist agat, agus tá uimhir an imleabhar ar eolas agat, is féidir dul díreach chuig an imleabhar sin tríde musca seo. Is féidir freisin an leathnach a aimsiú. Mar bhfuil téacs áirithe a gceist agat, is féidir díreach téacs a roghnaú trí chlicáil ar an nasc in aice le huimhir an imleabhar. Ansin brúí thras-scríobh féin é. Bei busca ar fáil duit an sin chun an téacs a chur isteach ann. Sulla ngeanann tú aon rud a thras-scríobh, bí cinnte go bhfeicinn tú ar an bhíseán maidir leis na rialacha atá sa charta thuas inis nó sa bhosca thíos. Nuair atá tú críochnithe, bí cinnte an cnapa sábháil a bhrú.